Дыууынӕм ахуыр. Двадцатый урок. Мах ам ӕрбынат кӕндзыстӕм. Мы здесь остановимся. Изучив материал этого занятия, вы узнаете, как пригласить гостей войти и раздеться, как предложить сесть, как рассказать о действиях в будущем, как спросить, не отстают ли часы, как сказать, что часы идут правильно, как попросить накрыть стол и как пригласить к столу. Но чтобы все это вы смогли правильно сделать, вам нужно выучить слова и выражения. Ӕрбынат кӕнын. Обосноваться, расположиться. Мах фысымуаты ӕрбынат кӕндзыстӕм. Мы обоснуемся в гостинице. Уӕлӕдарӕс. Верхняя одежда. Дӕ уӕлӕдарӕс скӕн. Оденься. Сынтӕг, сынтӕджытӕ. Кровать. Ды сынтӕгыл схуысдзынӕ. Ты ляжешь на кровать. Схуыссын. Лечь спать, прилечь. Ды та диваныл схуысс. А ты на диван ложись. Уазӕгдон, уазӕгдӕттӕм. Гостиная, зал, туалет. Уазӕгдоны уыдтӕ? Ты был в гостиной? Гобан, гобӕттӕ. Матрас. Гобан сынтӕгыл сӕвӕр. Положи матрас на кровать. Баз, базтӕ. Подушка. Баз ма мын рахӕсс. Принеси ко мне подушку. Хъӕццул, хъӕццултӕ. Одеяло. Хъӕццулы бын хъарм у. Под одеялом тепло. Диван, дивантӕ. Диван. Ды уӕд диваныл бадтӕ? Ты тогда на диване сидел? Уӕвын. Быть, находиться, состоять. Ды Фиагдоны уыдтӕ? Ты в Фиагдоне был? Фӕлмӕн. Мягкий. Уыцы баз фӕлмӕн у. Эта подушка мягкая. Скъапп, скъаппытӕ. Шкаф. Скъапп рудзынгмӕ бахӕстӕг кодтон. Я подвинул шкаф к окну. Пъол, пъолтӕ. Пол. Ӕз пъолыл схуысдзынӕн. Я лягу на пол. Стъол, стъолтӕ. Стол. Стъолыл цӕхх ӕрӕвӕрдзынӕн. Я поставлю на стол соль. Бандон, бандӕттӕ. Стул. Бандоныл сбад. Сядь на стул. Къӕлӕтджын бандон. Кресло. Къӕлӕтджын бандоныл сбад. Сядь в кресло. Раст. Прямой, правильный, справедливый. Ацы сахат раст цӕуы? Эти часы правильно идут? Фӕстӕ. Сзади, позади, за. Дукани ис скъолайы фӕстӕ. Магазин за школой. Фӕсте зайын. Отставать. Сахат фӕсте зайы? Часы отстают? Ӕрталынг уӕвын. Стемнеть. Тагъд ӕрталынг уыдзӕнис. Скоро стемнеет. Пес, пестӕ. Печь, плита. Пецыл дон сӕвӕр. Поставь воду на плиту. Ссудзын. Зажечь. Фатимӕ, пец ссудз. Фатима, зажги печь. Хӕринаг, хӕринӕгтӕ. Пища, кушанье, еда. Цавӕр хӕринаг уарзыс? Ты какую еду любишь? Стӕвд кӕнын. Разогреть, нагреть. Чъиритӕ стӕвд кӕндзынӕ? Ты разогреешь пироги? Мигӕнӕн, мигӕнӕнтӕ. Посуда, орудие. Мигӕнӕнтӕ скъаппӕй райс. Посуду возьми из шкафа. Тӕбӕгъ, тӕбӕгътӕ. Тарелка. Тӕбӕгътӕ стъолыл сӕвӕр. Положи тарелки на стол. Агуывзӕ, агуывзӕтӕ. Стакан. Дон агуывзӕты ныккӕндзыстӕм. Воду нальем в стаканы. Уидыг, уидгуытӕ. Ложка. Уидгуытӕ дӕр ӕрӕвӕр стъолыл. Ложки тоже положи на стол. Вилкӕ, вилкӕтӕ. Вилка. Вилкӕтӕ балхӕдтай? Ты купил вилки? Кард, кӕрдтӕ. Нож. Кардмӕ ма внал. Не трогай нож. Ӕвӕрын. Класть, ставить. Стъолыл ӕвӕрын адджинӕгтӕ. Я кладу на стол сладости. Цӕттӕ уӕвын. Быть готовым. Фӕндагмӕ цӕттӕ дӕ? Ты готов в дорогу? Мы выучили слова и выражения, а теперь перейдем к словоупотреблению. Предложить кому-либо войти можно так. Мидӕмӕ рахиз. Входи. Мидӕмӕ рахизут. Входите. Предложить гостям раздеться следует так. Дӕ уӕлӕдарӕс ралас. Раздевайся. Уӕ уӕлӕдарӕс раласут. Раздевайтесь. Если вы хотите спросить, правильно ли идут часы, не отстают ли они, то следует сказать так. Ацы сахат раст цӕуы, фӕстейы нӕ зайы? Эти часы правильно идут, не отстают? Предложение. Скъапп байгом кӕн ӕмӕ дзы тӕбӕгътӕ райс. Открой шкаф и возьми оттуда тарелки. Слово Дзы обозначает «оттуда». Аналогичные примеры. Пец байгом кӕн ӕмӕ дзы фыдджын райс. Открой печку и возьми оттуда пирог с мясом. Уат байгом кӕн ӕмӕ дзы къӕлӕтджын бандон рахӕсс. Открой комнату и вынеси оттуда кресло. Ахуыр кӕнӕм ирон ӕмбисӕндтӕ. Дӕ къус кӕм нӕ уа, уым дӕ уидыг ма тъысс. Не в свою миску не суй свою ложку. Посмотрите видеофрагмент и прослушайте полилог. Экскурсанты приехали в Фиагдон. Гости располагаются в квартире брата Казбека. Фатима готовит ужин и приглашает всех к столу. Дзерассӕ ӕмӕ Фатимӕ диваныл ӕрбадут. Мисурӕт, ды та къӕлӕтджын бандоныл ӕрбад. Сынтӕджытыл схызтысты сылгоймӕгтӕ. Нӕлгоймӕгтӕ та уазӕгдоны ӕрбынат кӕндзысты. Гобӕттӕ бӕстӕ ӕмӕ сӕм хъӕццултӕ ис? Мах гобӕттӕ нӕ хъӕуы. Диван фӕлмӕн у. Бӕстӕ ӕмӕ хъӕццултӕ та уӕртӕ скъаппы фен. Ӕз пъолыл схуысдзынӕн, уазал нӕу. Ӕмӕ искуы пъолыл хуыссыдтӕ? О, хуыссыдтӕн. Ацы сахат фӕсте нӕ зайы? Нӕ, раст цӕуы. Ныртӕккӕ аст сахаты у. Тагъд ӕрталынг уыдзӕнис. Уӕдӕ уӕд ӕхсӕвӕр бахӕрӕм. Фатимӕ, пец ссудз ӕмӕ хӕринаг стӕвд кӕн. Мигӕнӕнты скъапп байгом кӕн. Райс дзы тӕбӕгътӕ, агуывзӕтӕ, уидгуытӕ, вилкӕтӕ ӕмӕ кӕрдтӕ. Стъолы сӕ ӕрӕвӕр. Фынг цӕттӕ у. Рацӕут, бахӕрӕм. Читайте и слушайте полилог еще раз. Повторяйте каждую реплику за диктором. Мидӕмӕ рахизут, уӕ уӕлӕдарӕс раласут. Цы хорз фатер у! Дзерассӕ ӕмӕ Фатимӕ диваныл ӕрбадут, Мисурӕт ды та къӕлӕтджын бандоныл ӕрбад. Сынтӕджытыл хуысдзысты сылгоймӕгтӕ. Нӕлгоймӕгтӕ та уазӕгдоны ӕрбынат кӕндзысты. Гобӕтты бӕстӕм сӕм хъӕццултӕ ис? Мах гобӕттӕ нӕ хъӕуы, диван фӕлмӕн у, хъӕццултӕ ӕмӕ бӕстӕ та уӕртӕ скъаппы. Ӕз пъолыл схуысдзынӕн, уазал нӕу. Ӕмӕ искуы пъол хуыссыдтӕ? О, хуыссыдтӕн. Ацы сахат фӕсте нӕ зайы? Нӕ, раст цӕуы, ныртӕккӕ аст сахаты у. Тагъд ӕрталынг уыдзӕнис. Уӕдӕ уӕд ӕхсӕвӕр бахӕрӕм. Фатимӕ, пец ссудз ӕмӕ хӕринаг стӕвд кӕн. Мигӕнӕнты скъапп байгом кӕн, райс дзы тӕбӕгътӕ, агуывзӕтӕ, уидгуытӕ, вилкӕтӕ ӕмӕ кӕрдтӕ, стъол сӕ ӕрӕвӕр. Фынг цӕттӕ у, рацӕут, бахӕрӕм. Аныхас кӕнӕм. Хӕдзары дзаума. Мебель. Уӕ уазӕгдоны цы ис? Нӕ уазӕгдоны ис чингуыты скъапп. Цавӕр у уӕ чингуыты скъапп? Стыр ӕмӕ рӕсугъд. Цы хуызӕн у уӕ чингуыты скъапп? Морӕ. Бандон, стул. Стъол, стол. Къӕлӕтджын бандон, кресло. Диван, диван. Уӕ хуыссӕн уаты цы ис? Нӕ хуыссӕн уаты ис сынтӕг. Цавӕр у уӕ сынтӕг? Стыр, фӕлмӕн. Цы хуызӕн у уӕ сынтӕг? Морӕ. Гобан. Матрац. Скъапп, шкаф. Баз, подушка. Хъӕццул, одеяло. Гауыз, ковер. Айдӕн, кӕсӕн, зеркало. Цырагъ, светильник. А теперь мы познакомимся с грамматикой этого урока. Имена существительные в местном внешнем падеже имеют следующее окончание. Падеж местный внешний. Вопросы. Кӕуыл? На ком? Цӕуыл? На чем? Окончание. Единственное число после согласных. Ыл, бандоныл. На стуле. Единственное число после гласных. Йыл, дадайыл. На дедушке. Множественное число. Ыл, бӕлӕстыл. На деревьях. Непереходные глаголы – глаголы, не требующие после себя прямого дополнения. прошедшем времени во втором лице единственного числа имеют следующую форму. Хуыссын. Лежать. Ды хуыссыдтӕ. Ты лежал. Цӕрын. Жить. Ды цардтӕ. Ты жил. Цӕуын. Идти. Ды цыдтӕ. Ты шел. Вспомните спряжение глаголов совершенного вида в будущем времени. Первое лицо – единственное число. Ӕз схуысдзынӕн. Я лягу. Второе лицо. Ды схуысдзынӕ. Ты ляжешь. Третье лицо. Уый схуысдзӕнис. Он ляжет. Множественное число. Первое лицо. Мах схуысдзыстӕм. Мы ляжем. Второе лицо. Сымах схуысдзыстут. Вы ляжете. Третье лицо. Уыдон схуысдзысты. Они лягут. А теперь выполним упражнение. Прочитайте задание к упражнению. Послушайте и прочитайте образец в рамочке. Затем выполните каждое упражнение вслух дважды. Первый раз опорой на текст упражнения, второй раз без опоры. Предложите гостю войти и раздеться. Хъазбег, мидӕмӕ рахиз. Дӕ уӕлӕдарӕс ралас. Бузныг. Предложите гостям войти и раздеться. Нӕ зынаргъ уазджытӕ, мидӕмӕ рахизут. Уӕ уӕлӕдарӕс раласут. Бузныг. Предложите гостю сесть. Диваныл ӕрбад. Бузныг. Попросите собеседника выполнить вашу просьбу. Лена, чингуытӕ райс ӕмӕ сӕ стъолыл ӕрывӕр. Ныртӕккӕ. Спросите собеседника, мягкий ли диван. Диван фӕлмӕн у ӕви нӕу? Тынг фӕлмӕн у. Фӕлмӕн нӕу. Спросите собеседника, где он ляжет спать. Цӕуыл схуысдзынӕ, Алан? Сынтӕгыл схуысдзынӕн. Где мы ляжем спать? Мах кӕм схуысдзыстӕм? Уӕртӕ диваныл схуысдзыстӕм. Предложите поужинать. Ныртӕккӕ ӕхсӕз сахаты у. Тагъд ӕрталынг уыдзӕнис. Уӕдӕ уӕд ӕхсӕвӕр бахӕрӕм. Аныхас кӕнӕм. Мигӕнӕнтӕ. Посуда. Агуывзӕ. Стакан. Агуывзӕтӕ скъаппӕй райс. Райстон сӕ. Стъолыл сӕ сӕвӕр. Сӕвӕрдтон сӕ. Аг. Котел. Кард. Нож. Вилка. Вилка. Уидыг. Ложка. Тебӕ. Сковорода. Цайдан. Чайник. Къус, миска. Тӕбӕгъ, тарелка. Подведем итоги. Проверьте себя, чему вы научились.